Tere, neljas episood Minecraft osa Survival on neljas episood juba. Ja meil on nii. Ja kohe näitan teile, et mis te näete siin. Nii. Ja Survival serveris oleme ikkagi. Kuna selle nime Survival server. Ma teen videote jaoks seda serverit. Mul ei ole mingi teistes serverites. Mis on Maivordid ja meie. Nii, ma... Näiteks siia me praegu üle. Lähme Survivali. Häält ka pole, nii et paneme selle ikka peale ka. Et me kuuleme. Noh, teie rahvas kuuleksite seda häält. Nii, läheb ruttu väljas. Nii, ja nüüd. Nii, neljas hetkis. Kuradi, kuradi, ei tapu. Võtta kohe maha, nii võtta ka. Ei, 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 kaks kanaliha. Ikka siis seda kauli.
Mira. Aquí tenemos diamante o bone, no lo han ni más. Sorry. Una vez que me lo quería ver.
没来。
Oye, pues me han metido el alma.
kirjutame 5 minutit ära, 30 minutit siin täis. Ja võtame siis näpustame seda. Ja nagu nii näete, oleme vahepeal saanud 64 laimpalli. Ja 64 seda on pikku ringi. Nii, lõpetame nüüd Minecrafti video, näeme neljanda episoodiga, näeme viiendas episoodis.